sabrum amsaini buma bufa thijak busa khoroktam tabuk belai kheno khairoma singsawo buma puila yakar thangma bai bufa belai no dukhu birman kosto mankha busani bagai haino hai bufa bo borno yakar ma thangka tabuk busa khoroktam bisini sini sajak okra majuli tirpura bisiba omoni bufayung kesar bisal tirpura tai sajak kusu bisitham omoni rumika tirpura tabuk belai no khairoma singsawo o singsaro tabuk borno sabo se naikolnai sabo naitugui rutugui sarinai sabo borno lekha pora khairinai sabo risum irinai wansumung joto lukuroni thani kaisani bialia kainini bialia bebak sungsani bial dukhu birman kosto tabuk boroni thani omono jotoni slai birman kotor chini tirba sarongni thani faidi joto khaka hamlukurongni thani koimo